Hoi, ich begrüße dich ganz herzlich zu dem Live. Ich möchte euch das Thema für unsere Schweizerdeutsch-Lektion vorstellen. Und zwar haben wir ein Quiz vorbereitet, jetzt am Ende vom Jahr, ein Quiz über die Schweiz. 40 Fragen über die Schweiz. Wie gut kennst du die Schweiz? Wir wollen miteinander über die Schweiz reden. Zum Beispiel: Welches ist der höchste Berg der Schweiz? Welches ist der höchste Berg der Schweiz? Bist du ein Berggänger oder eine Berggängerin? Gehst du gern wandern? Dann kennst du sehr wahrscheinlich die Antwort auf die Frage. Wir werden sie heute am Abend diskutieren. Also ich gebe da noch keine Antworten, aber die Antwort kannst du auch sonst finden. Und ja, also welches ist der höchste Berg der Schweiz? Wir wollen ein bisschen über die Berge reden. Die schönen Schweizer Berge in den Alpen. Oder zum Beispiel, wie viele Kantone hat die Schweiz? Die Schweiz hat ganz viele Kantone. Es ist unglaublich, so eine kleine Schweiz und noch so viele Kantone. Hallo! Panpenmuk. Hallo, schön. Was denkst du, wie viele Kantone hat die Schweiz? Darum reden wir manchmal auch vom Kantönli-Geist, weil Kantone sind in der Schweiz sehr wichtig, manchmal wichtiger als das Land. Also in der Schweiz haben wir zu tun mit einem Kantönli-Geist. Jede Region will für sich selber schauen. Ja, wie viele Kantone hat die Schweiz? Oder was heisst direkte Demokratie? Wir wollen auch ein bisschen über das politische System der Schweiz reden. Was heisst direkte Demokratie? Was heisst das ganz konkret für die Bürger und Bürgerinnen von der Schweiz? Was heisst das für uns? Es gibt verschiedene Regierungsformen. Die direkte Demokratie ist nicht ganz so häufig. Demokratien gibt es viel, aber direkte Demokratien, wo das Volk wirklich mitreden kann, das gibt es ein bisschen weniger. Also, was heisst das genau? Dann die vierte Frage, das Beispiel: Nenn ein typisches Schweizer Essen. Das ist ein bisschen eine offene Frage. Es gibt ganz viele typische Schweizer Gerichte. Vielleicht hast du eins, das du besonders gern hast. Welches Schweizer Gericht hast du sehr gern? Es gibt auch süße Sachen, süße Spezialitäten an verschiedenen Orten. Über die wollen wir auch reden. Also ich denke da jetzt zum Beispiel gerade an die Engadiner Nusstorte. Hast du schon einmal eine Engadiner Nusstorte gegessen? Ich habe die ganz gern. Ich habe die besonders gern. Ja, so haben wir vier Beispiele von Fragen von unserem Quiz. Ich möchte euch einladen zu unserem Quiz. Wir haben vier Fragen vorbereitet hier, aber 40 Fragen in unserem Quiz. Also wenn du möchtest, kannst du uns besuchen und mit uns das Quiz lösen. Die Antworten kommen im Livestream. Am Dienstagabend haben wir einen Deutschkurs. Machen wir das Ganze auf Deutsch. Heute Abend um 8 machen wir das ganze Quiz zusammen auf Schweizerdeutsch. Also die Fragen sind die folgenden. Nenne ein typisches Schweizer Essen zum Beispiel. Was magst du besonders gern essen? So etwas typisch Schweizerisches. Ich mag auch ganz gern etwas Einfaches. Schweizer Gerichte sind oft auch sehr einfache Gerichte, zum Beispiel eine Rösti. Was heißt direkte Demokratie? Wir werden auch über die Politik ein bisschen sprechen, über unser politisches System in der Schweiz. Also ihr könnt euch da auch mit einbringen und ihr könnt auch vielleicht von euren Herkunftsländern sagen, ist das auch eine direkte Demokratie oder was für eine Regierungsform habt ihr? Dann werden wir so etwas Geografisches ein bisschen über die Schweiz besprechen. Zum Beispiel, wie viele Kantone hat die Schweiz? Und die Frage zum Beispiel, wie viele Kantone hat die Schweiz oder wie viele Halbkantone hat die Schweiz? Vielleicht weißt du das, dass die Schweiz auch Halbkantone hat, die sich die Macht teilen mit einem anderen Halbkanton. Das heißt besonders, im Ständerat haben sie nur einen Sitz, weil der zweite Halbkanton den zweiten Sitz hat. Und sonst haben alle Kantone im Ständerat zwei Personen, die sie vertreten. Also wusstest du, dass es in der Schweiz Halbkantone gibt? Und ja, wie viele davon? Jetzt reagiert das nicht. Ah, jetzt. Welches ist der höchste Berg der Schweiz? Wir werden auch ein bisschen über die Landschaft sprechen, über die Berge, über die Seen und Flüsse. Ja, also in der Schweiz gibt es ganz viele geografische Punkte und Besonderheiten und Schönheiten, über die wir sprechen wollen. Kennst du die Antwort? Welches ist der höchste Berg der Schweiz? Heute Abend kannst du's rausfinden, wenn du's nicht weißt, oder du kannst auch zuerst mal Nachforschungen anstellen und die Antworten suchen, damit du heute Abend eine Antwort weißt. Also, welches ist der höchste Berg der Schweiz? So, we have a quiz prepared for you about Switzerland, a quiz about Switzerland with 40 questions about our country. Let's see how much you know. Maybe you can learn more things about Switzerland this evening in our VIP German and Swiss German course. So, for example, which mountain is the highest mountain of Switzerland? And maybe you can tell us on which mountain you already were. What is your personal highest mountain in Switzerland? The highest mountain you've climbed. Okay, and then, for example, some political questions about the cantons. Switzerland is divided into cantons, so maybe you know how many cantons we have. And yes, we will talk about this a bit more. And what is direct democracy? We will also talk about democracy, about our system, how it works. Yes, it's a bit different than in some other countries. So maybe you can tell us, you can answer our questions, or you can find out more about it. So that is what we have. And the last question or type of question we have also about culture, and there is the food, Swiss food. So what's your favorite Swiss food? Or tell us about typical Swiss foods. What are these? Maybe you can tell us your favorite. What's your favorite Swiss food? I like my mother's food. She always cooks with regional ingredients, and for example, Something simple like Rösti is very delicious. Okay, so maybe you have other favorite foods you prefer or you have tried. Okay, and maintenant en français, je vous invite pour mon cours de suisse allemand tous les lundis soirs à 8 heures. Et nous avons un live et ce soir, on va parler de 40 questions de la Suisse. Quelles sont les questions? Nous allons parler de la culture, aussi de la nourriture. Qu'est-ce que tu aimes manger? Dis-moi quel plat suisse tu aimes? Quels sont les plats suisses typiques pour la Suisse? Oui. Alors, qu'est-ce que c'est la démocratie directe? On va parler un peu de la démocratie. Aussi de la géographie de la Suisse, des cantons, des choses politiques. Combien de cantons à la Suisse? Peut-être tu connais aussi des cantons où on parle l'italien ou les cantons où on parle le français. On va parler un peu de ça. Et puis encore, là, oui, j'arrête, j'attends. Quelle est la montagne la plus haute de la Suisse? Quelle est la montagne la plus haute de la Suisse? On va parler un peu des montagnes, des rivières, des lacs, et aussi quels sont les plus grands, les plus petits ou les plus beaux, peut-être. Tu peux nous aussi dire quel est le plus beau lac de la Suisse, par exemple. Ce soir, on va en parler en suisse allemand. Le mardi soir, on a le cours en bon allemand. On va aussi parler de la Suisse. On va partager un peu ce qu'on aime de la Suisse et ce qui nous dérange. Alors, merci vielmals fürs Zuschauen und fürs Zuhören. Ich begrüße euch gern heute am Abend im Live. Du kannst unseren Kurs 7 Tage lang gratis testen. Und ja, bis später. Tschüss!